Şey, digo bastante. ये देख पहले हथियार का टूल टूल सही है Benim ecdadım buradaki siyah taştan da dibek taşırmış. Eski bulgur çeker. Ne çekti kim bilir bunda ya. Ekmek yok. Bunu taşıdılar. Şunu filan ha Türkçe yazın, İngilizce yazacağım. Şuna bak. İngilizce yazmış, Türk şey niye İngilizce açar? Yani bu hiç. Gerçekten adam bazı kızıyor. Şuna bak. Ya Türkçe yazsan ne var? Türkçe İngiliz gelip de burayı sermek için